Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Misi Majlis yang bersini dengan saudara-sahabat sebagai tuan-tuan, misi pengajar kita, dan juga ketua pelatihan dan pengurusan Nahdlatul Ulama yang berhormat, hadirin dan hadirat sekalian. Pertama sekali kita mengucapkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan atas izin daripada dapat kita bersama-sama di hari dan bulan yang mulia. Bersyukurkan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kesehatan, memberi kekuatan, menjaga umur, untuk membolehkan kita mengabdi diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam bulan yang mulia. Dan seharusnya umat Islam khususnya di muka bumi harus berpegang dan bertaubat dengan niat yang baik bagi insan manusia yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mengabdikan diri di muka bumi ini, yang penting bagi kita selaku umat Islam. Islam itu diturunkan di muka bumi ini sebagai adil. Adil ini menyempurnakan kehidupan manusia di muka bumi. Islam adalah merupakan satu panduan agar perjalanan makhluk Tuhan di muka bumi ini jalannya jalan hidayah siratal mustaqim, jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala agar tidak terpesong dari berbagai keadaan di muka bumi ini yang sentiasa melahirkan satu perubahan, membolehkan manusia yang tidak kuat imannya, akhirnya terkadang itu tergelincir dalam kehidupan. Ada yang disebut berulang kali tentang bagaimana manusia godaan dalam kehidupan cabaran yang paling besar. Kehidupan manusia ialah berhadapan dengan nafsu. Namun demikian, telah diturunkan Al-Quran itu menjadi panduan kepada umat supaya perjalanan manusia di muka bumi ini harus melihat, dengar, beramal, melakukan yang terbaik selaras dengan apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kebimbangan saya pada hari ini keadaan berbagai berlaku di negara kita, sehingga pertelingkahan di antara berbagai kaum, berbagai anutan agama ini. Malahan itu seperti apa yang saya sebutkan, diturunkan Islam itu adil. Islam ini sebagai satu panduan agama kepada umat. Kehidupan kita ada tujuannya. Orang bilang ada purpose dia. Islam itu mendidik umat manusia yang ada moral, ada akhlak dia. Dan juga Islam ini diturunkan agar membolehkan supaya kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini yang kebimbangan saya pada namanya Islam, tapi amalannya bukan seumpama itu apa yang harus dilakukan sebagai seorang umat Islam, apatah lagi dalam kehidupan seharian. Dalam bulan yang baik ini kita berdoa dan berharap agar umat Islam senantiasa berpegang, berpaut kepada Al-Quran ini. Dan saya sebutkan Al-Quran ialah satu buku rujukan, kitab. Dan di situ bagi panduan berbagai Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang kebenaran-kebenaran yang ada di muka bumi. Ini penting kepada kita untuk memastikan supaya umat di muka bumi ini, apatah lagi setiap waktu yang ada, contohnya menunaikan salat, berjanji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar perjalanan hidup mereka jalan ihdinas siratal mustaqim. Tapi terkadang itu dunia yang ada ini cukup mencabar. Apatah lagi dalam dunia yang
berhadapan dengan adanya AI, orang bilang, Artificial Intelligence, berbagai kemudahan komunikasi yang ada, di mana umat menggunakan WhatsApp dan YouTube, berbagai-bagai, Facebook pun ada, dan kita terlalu tergelincir ada di antara kita, sehingga berbala bukan hanya di antara Islam dengannya bukan Islam, malahan umat Islam sendiri, oleh kerana pandangan dan pemahaman mazhab-mazhab yang ada di dunia ini. Hadirin yang dihormati sekalian, saya berharap agar kita selaku umat Islam di bulan yang baik ini akan senantiasa mengabdikan diri. Dan ini yang kadang-kadang kita sebut ini di masjid. Perbezaan dia di antara agama-agama lain dengan agama Islam. Ada perbezaan dia. Walaupun tidak besar dari segi Kristian dengan juga Islam. Cuma bila mana bukunya Injil itu diubah, maka kita juga percaya dengan nabi-nabi. Kristian pun percaya dengan nabi itu. Nabinya Yakub, Jacob. Nabinya Daud, David. Nabinya Isa, Jesus itu. Macam-macam itu. Ya. Tapi terkadang itu manusia bila melihat berujuk kepada ayat Al-Quran, surat Ikhlas itu jelas di situ. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tuhan itu. Dia tidak diberanakkan itu. Dia tidak beranak. Perbedaan dia. Melahan kepercayaan agama lain, Tuhan mereka ada lambang dia. Nampak. Tuhan lain ada orang bilang diberanakkan. Lalu kita dalam Islam tidak ada di situ seperti dalam ayat yang diturunkan perintah Allah Subhanahu wa taala. Ini banyak kebenaran dalam Al-Quran itu. Tapi manusia kadang-kadang dia tidak membaca. Yang dibacanya WhatsApp. Yang dibacanya YouTube. Tentang kebenaran Islam. Beribu tahun. Islam ini tentang kebenarannya di dalam Al-Quran itu, surat Al-Furqan itu, bahwa akan ada satu tempat di mana pertembungan airnya masin dengan yang tawar. Itu lebih daripada 5.000 tahun. Dalam surat Al-Quran, dia 3 surat di situ. Surat Al-Furqan, surat Ar-Rahman yang menyatakan air bertumbung tapi tidak bercampur aduk. Saintis itu keliru itu. Mereka tidak mengkaji, tapi di dalam Al-Quran itu kebenarannya itu ada itu. Di Mediterranean itu ada lautan yang dalam, di mana air tawar dengan yang air masin itu tidak bercampur itu. Yang satu tawar, yang satu masin. Kalau kau simpan dalam gelas, rasanya itu macam tawar sedikit ataupun masin sedikit kalau garamnya banyak. Tapi itu kebenarannya itu tentang Islam seperti yang dinyatakan di dalam Al-Quran itu. Maka kita harus merujuk tentang bagaimana kebenarannya Islam. Saya bimbang kita pada namanya Islam, tapi amalan kita tidak kelihatan. Sebagai seorang insan manusia yang berpegang dengan janjinya, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dalam kita membaca Al-Fatihah itu satu ayat yang cukup sempurna itu. Al-Fatihah, lepas itu bila kita menunaikan salat yang agama, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, selalu saya sebutkan janjinya kepada Allah Subhanahu wa taala, hidup dia, mati dia, amalan dia lillahi rabbil alamin. Tapi terkadang itu manusia bergaduh itu, berperang antara satu dengan yang lain, seperti apa yang berlaku di tanah Arab pada hari ini di Palestin. Ya, walhal satu keturunan, berbagai bahasa daripada satu rumpun Arab itu. Begitu juga di Afghanistan, begitu juga di Bosnia, begitu juga di Ukraina itu. Semua itu satu bangsa itu Rusianya itu, dengan orang Ukraina itu. Tapi oleh kerana tanahnya
bergaduh antara satu dengan yang lain, berbala antara satu dengan yang lain. Tidak ada batasannya nyawa manusia dikorbankan. Malahan dalam kita melihat perbedaan agama itu sehingga boleh membunuh manusia. Tidak ada agama yang menghalalkan pembunuhan manusia. Padahal Islam dalam ayat Kafirun, Bismillahirrahmanirrahim, la qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budu wa la antum a'buduna ma a'bud. Pendekkan, lakum dinukum waliyadin. Agama Tuhan yang saya sembah tidak sama dengan Tuhan yang disembahnya. Agama saya, agama dia, agama dia. Ya, itu sudah ada panduan kepada umat. Surah Al-An'am, jangan mencaci agama bangsa lain. Karena dalam agama ini tidak ada paksaannya. Agama ini mesti ada keredaan dia. Tidak ada sebagai satu umat yang ada, ya, Rasulullah itu dibuang daripada Makkah. Bukan dibuang, dihina, dicaci. Bukan orang lain, keluarga dia membuang najis, bagai-bagai. Oleh kerana ancaman kononnya membawa siar Islam, sehingga berhijrah Rasulullah ke Madinah. Dan disitulah, di Madinah, di mana Rasulullah SAW menyebarkan siar Islam di situ, sehingga agama Islam pada hari ini sampailah ke Tungku ini. Ya, mana mungkin siar Islam ini sampai ke Tungku, jauhnya tanah Arab itu. Ya, untuk membolehkan, dan kita masih berpegang, berpaut dengan satu kitab yang dinamakan Al-Quran, menjadi paduman dan panduan kepada kita, dan diturunkan di situ segala rukun yang ada, termasuk ibadat. Ibadat apa ini? Puasanya. Banyak hikmahnya puasa ini. Ibadat apa? Solatnya itu. Banyak hikmahnya solat ini. Kadang-kadang manusia itu lupa tentang solat. Ini dinamakan tiang agama. Pasal apa dinamakan tiangnya? Agama solat. Pasal di situ manusia bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, berjanji, berkata sesuatu. Sahaja aku menunaikan solatnya subuh 2 rakaat lillahi ta'ala. Dia itu lafaz takbirnya itu. Lepas itu saya berjanji, ya Allah, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Janjinya, dia menyampaikan janjinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Salatnya berbeda dengan kita wajibnya puasa. Sahaja aku berpuasa, besok pagi menunaikan dalam bulan Ramadan wajib ke atas diriku karena Allah Ta'ala. Dia di situ. Zakat juga begitu. Sahaja aku menunaikan zakatku ke atas diriku dan istriku, tanggunganku, anak-anakku. Istriku tidak hadir itu. Dan saya tidak berjumpa dengan di situ. Yang berjumpa itu yang tukang pungut zakat itu. Saya katakan dengan dia, istri saya tidak ada. Tapi tiangnya agama itu salat. Maka dengan itu umat yang banyak dia punya mukjizat, dia salat ini. Pasal kadang-kadang macam kita usianya sudah lanjut, ini doktor pun ada di sini. Dr. Zuraina, Dr. Steven, saya ingat di luar di situ, pakar doktor dari tahu pun ikut dengan saya. Ya. Supaya manusia ini exercise pagi-pagi. Itulah rukunnya, salat. Kalau kita takbir itu, Allahu Akbar, lepas itu disuruh rokok. Bila kau disuruh rokok itu, kau punya pinggang di exercise. Disuruh kau sujud, kau punya lutut di exercise. Zaman 3.000, 5.000, 6.000 tahun sekarang ini manusia. Mau exercise pun pergi gym membayar. Kalau solat tidak perlu bayar itu. Tapi bandingkan dengan orang yang selalu menunaikan solat itu, dalam bahasa Bajau, kelompang nambal magtageot. Pinggangnya itu bagus. Kakinya itu kuat. Apatah lagi, pasal itu dipastikan. Pasal apa? Salatnya. Tapi Islam ini, rukun ini, Allah Subhanahu Wa Taala Maha Penyayang. Tidak menyusahkan makhluknya. Menunaikan salat itu, kalau subuh bukan 10 rakaat. Bukan 4 rakaat. Cuma 2 rakaat saja. Ya. Tapi selepas itu, kalau kau sudah makan banyak, tengah hari, zuhur, 4 rakaat. Disuruh kau exercise sikit-sikit. Betul ke itu?
Tapi itu hikmahnya itu. Tapi di antara itu pasal apa? Untuk membolehkan selain daripada solat itu disunatkan kita juga membanyakkan solat di masjid berjamaah. Penyatuan umat yang ada ini. Supaya jangan kita tidak ada langkah untuk melakukan bagaimana umat Islam ini dapat dipadukan, diikatkan. Jangan diikat dengan nafsunya, maka diturunkan rukun yang satu lagi, bulan puasa, supaya menahan nafsu. Di situ itu belum dibuka. Nasi penganjur ini bagus ditutupnya makanannya. Kalau dibuka itu bukan mendengar cakap saya, ditinggunya makanan. Goreng pisang ke apa, ke mie ke apa, ke kari ayam ke. Mata itu bukan main, susah mau dikawal itu. Tapi kesempurnaan agama Islam ini, tidak ada agama lain semulia. That's why I said, itu yang saya katakan, Islam ini satu ad-din menyempurnakan kehidupan manusia. Sebelum kau salat, wudu, niatmu ini. Wudu ini disuruh kau basuh tangan. Pasal tangan inilah kadang-kadang banyak sains-sains, mungkin sabit rasuah kau. Sains-sains macam-macam kita buat, tidak kena dalam dunia akhirat. Ya. Dan itu kadang-kadang itu tangan ini juga yang membuat sesuatu, pembunuhan, pencurian. Terkadang itu disuruh dibasuhnya, apalagi disuruh dibasuh. Kakinya itu jalan pergi mana dia tu? Mungkin dia main balian. Dia mainan, mungkin tidak tahu apa ke mana dibawanya kaki. Disuruhnya basuhnya mukanya itu. Bila muka itu dibasuh itu, terkena mata itu. Pasal inilah yang akan memandang baik buruknya. Disuruh dibasuh telinga itu. Pasal di sinilah yang mendengar cerita-cerita itu. Mungkin betul, tidak betul, mungkin fitnah rekaannya. Disucikan, dimuliakan. Ada moral value di agama Islam. Seperti yang saya katakan tadi itu, dikatakan memuliakan, menyempurnakan kehidupan manusia. Dibersihkan badan kita. Ya. Supaya bila berjumpa dengan Tuhan, ada wangi-wangian ibadat ini tidak. Kalau kita berjumpa dengan YB, bernecktie. Jumpa dengan menteri, semuanya mesti lengkap. Berjaket. Jumpa dengan Tuhan, pakai t-shirt, tidak apa. Cincai lagi kita. Jangan. Kita muliakan. Pasal itu Maha Pencipta itu. Allah Subhanahu Wa Taala yang menjadikan kita di muka bumi ini. Tidak akan kekal manusia di muka bumi ini. Jadi saya berharap kepada tuan-tuan di bulan yang baik. Ya. Ramadan yang ada ini satu amalan yang seharusnya diamalkan oleh setiap umat sebaik mungkin. Tahan makan. Bukan semata-mata tahan nafsu. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui segala-gala. Manusia ini kadang-kadang badannya gemuk, banyak dia punya gula. Diabetik datang. Makan daging, darah tinggi datang. Macam-macam. Diabetik lah. Jadi itu yang dikawal 1 tahun, 1 kali, 1 bulan. Bukan tiap-tiap bulan Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan. Dan ini yang menjadi pegangan kepada kita selaku umat Islam. Seharusnya di muka bumi ini. Jadi saya berharap sungguh kepada hadirin yang dihormati sekalian, agar tunaikan sebaik mungkin penyatuan umat. Gunakan kaedah seperti hari ini. Saya minta hari ini saya berada di Tungku, besok saya berada di Silam Ladatu, lusanya saya berada di Kunang, lepas itu saya akan ke Tawau, lepas itu akan ke Kelabakan, lepas itu saya akan ke Sindumin, Sipitang. Untuk bertemu anjurkan ya kepada masyarakat, ramaikan jamaah-jamaah supaya kita peringatkan tentang pengabdian diri umat di muka bumi. Ya, kadang-kadang yang kita peringatkan tentang politik kita, jangan. Ini bulan baik, bulan yang mulia, kita peringatkan beribadat sebaik mungkin kepada umat yang ada untuk membolehkan supaya jangan lupa. Ya, seperti yang saya nyatakan, tidak ada yang kekal di muka bumi ini. Ya, saya sudah nampak dalam genggaman politik ini, tidak pernah saya bertugas semua Perdana Menteri. Semua sudah saya rasa. Bukan saya tidak tahu semuanya. Saya sudah kenal semuanya. Jadi yang penting kepada kita pada hari ini, satukan umat. Ya, dan jangan lupa untuk kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan akan ada keredaannya di muka bumi ini. Diperingatkan. Banyak peringatan dulu. Sebenarnya
Saya ini bukan ustaz, tapi saya ini membaca buku Al-Quran, kadang-kadang tafsiran Al-Quran itu macam mana, surah Yasin itu, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ila siratal mustaqim. Diturunkan Al-Quran itu untuk panduan kepada umat daripada nenek-nenek moyang dia. Terkadang itu mereka lupa itu Al-Quran ini. Buku ini di situ dipandu, dibimbing umat, diajar oleh Allah Subhanahu wa taala hubungan manusia dengan manusia. Hubungan manusia suami dan istrinya. Hubungan pemerintah dengan yang diperintah. Hubungan ibu dengan anaknya. Hubungan anak-anak ini dengan ibu bapaknya. Sampai muhrim anak itu ada batasan dia. Orang bilang kalau sudah sampai umurnya jangan tidak boleh. Ada di situ itu semuanya. Dibimbing umat Al-Quran. Sempurna betul dalam buku itu. Dan saya berharap itu yang digalakkan, bacalah selalu untuk membolehkan supaya kita menjadi seorang umat yang akan berpegang berpaut dengan ajaran Allah Subhanahu wa taala di muka bumi ini, agar kehidupan kita akan ada keredaan dia dalam perjalanan kehidupan kita. Mudah-mudahan negara kita Malaysia dan negeri Sabah ini sebagai sebuah negeri yang kaya, yang ada keupayaannya dapat membimbing umat, ya, ke jalan-jalan yang ada kebaikan dia untuk menjadi manusia yang bukan hanya mempunyai ilmu pengetahuan, tapi mempunyai moralnya, mempunyai akhlaknya yang kuat untuk menjadi ibadat dan menjadi syiar petunjuk kepada umat-umat yang lain di muka bumi ini. Kita selaku umat Islam, kalau kita paparkan kebaikan pribadi kita, akhlak kita, maka orang itu kan menonton, begini paparannya orang Islam ini. Begini umat Islam ini. Bukan itu sebagai kita contoh, tapi itu sebagian daripada ibadat kita, bahwa inilah kita orang Islam dalam bulan puasa. Ya, jangan banyak pembaziran sangat. Kadang-kadang itu saya tengok, saya pergi pasar kemarin. Di pasar gerai di Sempurna. Penuh jualan. Kesian juga, ada yang membeli, ada yang tidak membeli. Bila saya tanya kenapa kau tidak beli, nak beli Yasin pada tu. Kadang-kadang itu cukup beli. Jangan itu yang kadang-kadang ada dia umumkan dalam TV sampai batan. Dalam bulan puasa ini bertan-tan makanan yang tidak dapat dimakan. Walaupun dalam bulan puasa ini supaya digalakkan orang jangan terlampau banyak makan. Rupanya dalam banyak bulan di dunia ini yang paling banyak disediakan makanan bulan puasa. Ya, walaupun kita dalam siang hari tidak makan, tapi waktu berbuka puasa dan malam itu, disitulah kadang-kadang pembaziran yang ada berlaku. Saya berharap kepada tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, sedikit sebanyak bantuan yang diberikan untuk membolehkan meringankan bebanan, ya, kepada umat. Dan kita lakukan ini di seluruh tempat, ya, sampai ke Bangi, sampai ke Kudat. Ya, walaupun kita bukan pemerintah, tapi sekurang-kurangnya kita boleh membantu umat Islam yang dalam keadaan tidak ada keupayaan mereka untuk dalam kehidupan yang dapat memberi keringanan kepada kehidupan mereka. Dalam kesempatan ini saya ingin menyatakan bahawa selamat menyambut bulan Ramadan kepada seluruh umat Islam di Tunku, dan saya juga selaku pimpinan memohon ampun dan maaf sekiranya ada kesalahan kesilapan saya. Bukan hanya dari segi tingkah laku, dari segi perbuatan saya, dari segi perkataan saya, ya, sebagai seorang pemimpin di negara ini. Kadang-kadang kita tidak sedar bahwa dosa kita sebagai insan manusia ini kita tidak ketahui, Allah Subhanahu wa taala mengetahuinya. Mudah-mudahan akan mendapat maaf dan ampunan daripada tuan-tuan dan puan-puan dalam bulan yang baik ini. Terima kasih Saudara Safar, Datuk Yusuf dan juga Saudara Dudi di kawasan Tunku lah Datuk yang berupaya menganjurkan majlis kita pada hari ini. Dan saya juga ucapkan terima kasih kepada semua yang hadir. Mudah-mudahan akan mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah berpartisipasi.